Төрөттөл сурук бишик декадатын итинен сахалы агыны кең араңа таргатыр сурукта бүгүн төгүрөк остол ытылына бирэги үйрөх инновация министерствете итинен национальный библиотека көгүлөтүлөр. Мустуу жан үйүнөр көлүүнө ыччат кинеге агалдары билли агыябытын кинелерге интерет кайда күйөскети кысыбын тууна жүлөстүлөр. Маныха ыйтык түмүгө көддөр бүтүнөн эдер жан сүрүнөн электронный кинегене агыр болбут билетенмит. Бұланна ғуле бардағына беге ағыр ене әме мода бұғытынан келдерек тәқпет, ол күрді қолы бұр кенегене ағы ғыддер мода болуқ тәқтегіне бұн. Оның қайысқаны бұл беге қырақ санына, аяқ санына нұрот, ұлыстан үлді әтағына бейдері беге нұрот бұт, енеке сайдарын туғар үлі әлі әқпет тегіне бұн. Ол чағыры кейлақ болып.